Chapitre 1 La verte clairière. Chênes, charmes et châtaigniers, voix amis qui fleurissent la demeure où sont logés nos deux associés. Entrons, chers compagnons, cette maison, depuis sa création, tient l'accueil en profession. Autour d'un vieux feuillu, 4 murs sont tendus, pain, miels et confitures, et l'amour pour toiture. Caltaïr à la robe pastel, aux cheveux en dentelle, Dalsac aux sourcils broussailleux, au cœur généreux. Entre, entre anonyme, ici, nul besoin de s'annoncer, nul besoin de s'inquiéter. L'orage n'atteint jamais cette cime. Quand vinrent les premières lueurs du jour, Dalsac, au chant des oiseaux, fit concours. Caltaïr, observe ce paresseux roi qui siège au-dessus de notre bois. Paresseux et prétentieux, tant sa splendeur doit effacer les astres qui durant la nuit s'unissent dans les cieux. Enfin, puisqu'il nous l'ordonne, réveillons-nous. Et tous deux déjeunèrent sans se hâter, car en ces murs, il était coutume de prendre le temps qu'il fallait pour échanger, partager et rêver. À vrai dire, il était de coutume de réaliser toutes choses sagement. Et bien que durant de nombreux mois, Caltaïr et Dalsac débattirent sur la signification d'un travail sage, et que tous deux n'eurent pas le même patois, il semblerait que la meilleure définition émanant de nos deux compagnons fut « Tout travail collaboratif doit inclure la perspective de tous les collaborateurs ». Ainsi, la coupe du bois ne dépassait rarement l'heure, au-delà de laquelle le bourreau ou la bûche se refusait de couper ou de se faire couper plus en profondeur. Cette règle capitale était peut-être la source du pacifique mépris qu'éprouvaient nos deux compères pour le soleil matinal. Ce dernier ne demandant aucune approbation pour inonder la clairière de ses rayons. Quoi qu'il en soit, le soleil était là, et son activité éclairait à travers les carreaux les couverts d'un repas désormais dépourvu de nourriture. Et ensemble, Caltaïr et Dalsac s'en allèrent mener à bien les tâches du quotidien. En route pour la rivière. La lessive ne se fera pas toute seule, malheureusement. Caltaïr, prends le linge, le savon, au Dalsac, le panier et partons. Ton courage au passage et nos pieds pour marcher la rivière tout entière au tournant nous attend. Caltaïr, je crois que notre vieille rivière est énervée, farouche est sa course. Je vais lui chanter ce vieux refrain, moi, à la vieille rivière. Au ruisseau, aux rivières, mon ami, ralentis de ton eau en colère, nous ne pouvons rien en faire. De ton calme légendaire, deviens l'héritière, À ces mots, les rapides s'estompèrent, laissant place à une eau calme et limpide. Alors, nos deux compères se mirent à genoux, remercièrent les flots, et y plongèrent leur linge. Il nous faut savonner ces habits, bassiner ces marques épongées quand tout sera terminé. À cet arbre accroché, ce travail acharné sera bientôt achevé.
rivière, notre source, ton éclat, ton eau douce continue bien ta course, à bientôt, vieux vaisseau. Regarde, nous avons reçu une lettre, un courrier du maire. Cela faisait bien longtemps que nous n'avions pas entendu de ses nouvelles. Que peut-il bien vouloir nous raconter ? Ô Caltaïr, d'Alzac, nos voisins, nos amis, bien des jours se sont passés depuis notre dernier souper. Je me souviens de nos excès, de nos épopées, accompagnés d'un blé fermenté qui, libéré de son flacon, inondait nos discussions de rires et de chansons. Ces joyeux instants sont mis à mal. Au-delà du banc se fait entendre une symphonie martiale. Un dragon, d'après nos gens. Un dragon, le croyez-vous ? En ces terres vierges de tout péril, voilà qu'un volatile, un grand reptile, dévaste nos champs si fertiles. Votre aide, je viens quérir. À ces paroles brûlantes, vous saurez couper la langue et ramener la paix dans cet empire. C'est dans la roche qu'il se cache, vers la roche il faut vous rendre. Emmenez Miss Narir et sur les corniches des terres folles, dressez-vous sans faillir. Signé, le maire. En voilà une demande inattendue. Miss Narir, mon épée, je l'ai perdue, oubliée dans la forêt, fidèle compagnon qui a pourfendu tant de bolets. Enfin, Caltaïr, nous ne pouvons laisser le vieux pays brûler. Je partirai demain matin, et bien que j'ignore l'ampleur de la tâche, je ferai honneur à notre devoir protecteur.